Lah sithik dadi wong sing gharib ngaji ki sarang-arang sampean dulu mau ngaji sing tenang. Den selamat gitu nggih. Jadi ndak gampang, Kang. Makanya zaman Nabi Sugeng itu kalau didik sahabat itu sampai nyuwun sewu pernah ada satu dialog sahabat yang nyuwun sewu orang rendahan, cara dohir orang rendahan digojlok mbek sahabat sing papan atas. Ketika digojlok terus Nabi duka sampai ngendikan innaka umruun fika jahiliyatun. Kamu kalau masih sering menyepelekan sahabat ini karena miskin, kamu itu ada jahiliyahnya. Itu sahabat yang tadi menyepelekan itu saya fawawah la arfa'an narokobati hatta tato'aha. Demi Tuhan saya tidak akan mengangkat kepala saya sehingga kamu menginjaknya. Itu di depan Nabi. Dan dia terlentang terus sampai orang yang dihina itu mau menginjak. Saking hadman apa pada hawa apa nafsunya. Jadi keangkuhannya untuk dihilangkan sampai dia siap diinjak apa kepalanya. Dan sumpah fawawah la arfa'an narokobati hatta tato'aha. Saya tidak akan mengangkat apa rokobah dia wilayah seputar kepala sampai engkau yang menginjak. Akhirnya diinjak sama sahabat yang dihina tadi baru dia. Jadi dulu orang hadmun nafsi itu sampai seperti itu. Dan itu disebut Tuhan. Karena hakikatnya sama, kita tunduk sama Allah kan karena kita nurut. Nurut itu karena kalah. Saya ulang lagi ya, kita tunduk sama Allah nurut. Nurut itu karena kalah. Sekarang gue tunduk hawa nafsu berarti karena kalah. Berarti gue yang menuhankan hawa nafsu. Makanya bisa saja orang-orang seperti ini nyuwun sewu digiring ning pangeran itu dalam keadaan syirik. Padahal nak wis syirik kudu dosa sing enggak bisa dimaafkan. Itu cara ilmu tasawuf. Dan ini sah secara ilmu. Mergo ayat ara'aita manit takhudha ilahahu hawa. Apakah Muhammad kamu bisa berpendapat ngadepi wong sing ndadekno hawa nafsune sebagai pangerane? Wis ra iso. Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran ora iso mimpin wong sing ndadekno hawa nafsu sebagai pangerane. Wah, angel kan. Kakean argumentasi. Ya coba guru-guru sing top saiki nginstruksikno alumni kon milih pilpres wae kangelan. Mergo wah Pak Guru terlalu lugu, ora roh infone. Wong wis do keminter kabeh. Itu paling bahaya dalam ilmu tasawuf. Sampai ana dan itu sah. Ara'aita manittakhudha ilahahu hawa. Apakah kamu Muhammad kowe ngadepi ara'aita cara bahasa Jawa piye kowe carane ngadepi wong sing ndadekno hawa nafsune sebagai pangerane? Ittakhudha ilahahu hawa. Artinya gini loh, selama ini kan kita gampang nuduh orang lain syirik. Ya oke lah kalau syirik resmi ya tentu yang mengatakan Tuhan itu tiga, nyembah watu, nyembah itu syirik resmi. Ada KTP-nya, ada sertifikatnya, itu syirik-syirik yang resmi ya. Tapi syirik tidak resmi sebetulnya sering kita lakukan ya tadi. Ngaji baik golek duit abadi. Wah itu makanya syirik seperti ini jenis syirik khafi, syirik sing banget napa? Samar. Tapi sebetulnya manusia itu yang ngerti nak rasa samar tapi yang glotok. Lho kula nganti sakniki sering nunjuk sepuro bojo kula bukan karena saya ino iku mboten karena tadi justru ketika saya menang harus ada hadmun nafsi, nafsu kita harus kita kalahkan. Meskipun istri saya juga sering minta maaf saya karena tadi ini bukan urusan sok bijak tuh ndak. Kula biasa aja sepuro anak kula Hasan nggih biasa. Bapak maafin ya tadi janji ndak itu. Karena apa? Ini hadmun nafsi apa? Hadmun nafsi mengalahkan apa? Hawa nafsu. Kanjeng Nabi nggih biasa. Kanjeng Nabi bahkan kalau nyuwun sewu ketrucut gojlok sahabat kemudian sahabat itu gelo, wong sahabat itu akeh. Itu Nabi sampai ndonga nangis, ya Allah, kalau saya nggelakno dekne semoga itu menjadikan kafarah dia. Semoga itu menjadi apa? Ya masyhur itu kan ditara-tara itu. Nabi itu pertama datang ke Madinah, setiap orang itu punya nama dua. Misalnya Kak Mustafa nih, orang ngundang Mustafa, ngundang Jenggot, ana sing ngundang sapa jenenge dhisik iku? Budiono. Sugianto sapa dia jenenge artis dhisik gaul deh. Nama dulu milenial terus dibaptis. Nah ternyata panggilan lakopnya itu sahabat tadi benci. Tapi itu sudah jadi tren di Madinah, setiap orang punya dua nama. Lah Nabi karena nyun sewu ngikuti tren adalah secara Jawa ikut-ikutan karena Nabi pertama kali rawuh teng Medina. Terus ada sahabat yang mengingatkan innahu yakrohu ismahu, kalau dipanggil itu orangnya tidak seneng ya Rasulullah. Nabi langsung minta maaf dan melafadzkan satu doa yang saya hafal sampai sekarang.
Allahumma fa'ayil muslimina adaituhu aw sababtuhu aw syatamtuhu faj'al dzalika kafarata wa zakata wa tuhura. Ya Allah, setiap orang muslim siapa saja yang pernah saya sakiti, yang pernah saya lukai, maka itu jadikan kafar. Kita tidak ngelukai orang itu bangga, karena kita kayak punya otoritas kayak Tuhan. Orang lain salah kita pasti benar. Itu jenis abdul nafsi. Di sini disebut abdul ghadab, apa? Abdul ghadab. Nah sebetulnya kalau pilpres ini orang kayak saya semua itu kan normal. Jadi oh ya sudah, ngakui kebaikan lawan, saling puji, nggak apa-apa. Sehingga pilpres ini nggak seru. Terus baru cukup-cukup di presiden nanya, wah itu baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Ora wis hok fitnah gak jelas. Sak kiai ini melok. Itu kan parah. Lho kula mbek jenengan takoni apik sampean sampai kula sowan teng mriki lho sampean arep percaya takoki pangeran. Kenapa saya ngaji seneng yang satu derajat gini? Sebenarnya saya bisa aja minta kursi lungguh ning dhuwure sing sirahe Mustafa pas sak sikilku iso wae. Tapi kalau paling gak diiling-ilingan mbek pangeran Gusti, saya ini sopan sama yang belajar. Buktinya apa? Saya yang sowan ke Jogja, bukan mereka yang sowan ke saya. Ini giling-gilingan aku cek sopan. Nunggu ge sederajat. Lho soal takdir aku sing mulang iku takdir. Sajane iso wae dijajal aku sing ngaji gak apa-apa. Nek ke wani. Nek ra wani tak somasi. Iblis mulang iki motor. Lah keliru kabeh pacane. Jadi Nabi itu sampai seperti itu. Bahkan Nabi itu sering dahar iku ning lawang ning jaba omah. Saking kepinginnya tawadhu. Dan Nabi gak pernah dahar yang misalnya di kursi apa. Sampai dinyek mbek sahabat sing ya orang yang biasa mulia. Jarine Nabi kok mangan koyo budak. Bukankah saya budak terbaik? Malah Nabi bangga diarani budak itu bangga. Bukankah saya ini budak terbaik? Dan Nabi kalau mangan ora pati priyayi. Koyo khas wong awam. Dadi bar dahar iku drijine dikelemuti, terus tisune yo nganggo napa? Dengkule napa nganggo napa? Sak-sak ngono. Ngisore dengkule bahasa Arabe sak apa? Apa? Kentol ya. Wah iku cara kowe kiai sen to ora? Ayo jawab. Sini kene sing wis jubahan ayo jawab. Kowe jubahan diundang bupati terus mangan mbok klamuti drijimu ayo isen gak? Ayo jawab. Oh isen Kang. Ning riwayat-riwayat hadis Nabi kalau dahar seperti apa? Oh isen Kang Mustafa isen ki RT padahal. Mbok darani kedung sangan koyo ora tahu mangan mesti kakean perhitungan. Malah bawa warak barang nak diundang bupati mangan swidi itu. Gaya deh. Tapi bariku juga berkat doa. Jadi Nabi itu saking inginnya melatih tawadhu itu dalam banyak hal kayak orang awam. Belanja sendiri di pasar, ketika istrinya bawa ya enggak boleh, sahabat memaksa bawa ya enggak boleh. Nabi masyhur ngendikan sahibul haqqi ahaqqu ayyahmilahu. Sebagai riwayat sahibul mata ahaqqu ayyahmilahu. Sing duwe barang ku pantes sing nggawa. Belanja sendiri Nabi di pasar. Kiai saiki coba nih isin belanja ning pasar. Kadang belanja arang-arang njuk gratisan. Iku gak akhlaknya Nabi blas. Akhlaknya rojo itu. Makanya saya sampai sekarang tiap 2 minggu atau seminggu mesti tesih teng pasar. Mbek anak-anak kula selain niat hiburan wis dadi wong awam ku penak. Kula kecelok ketom biasa teng pasar. Biasa bisu-bisuan mbek kanca-kanca kuwi biasa santai wae. Giling-gilingan nak kita awam napa. Tapi ke joni ro aku takobal wa minkum takobal ya kare. Dan itu unik. Uniknya tadi Nabi itu kan orang hebat. Mestinya orang hebat itu kan disifati Allah dengan sifat-sifat yang super hebat. Tapi kadang enggak juga. Kadang tentu Nabi hebat itu karuan. Tapi kadang awal nyifati Nabi ini wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Muhammad aku ngutus kabeh nabi ku ya mangan ya mlaku-mlaku ning pasar piye saja. Kiai sekarang mana siap baca ayat itu? Bangkune ra di santri tapi blonjo dhewe. Allah itu pernah nyifati nabinya dengan sifat yang sangat-sangat sederhana. Saya tidak mengutus seorang rasul kecuali mangan ya koyo umume wong wa yamsuna fil aswaq dan jalan-jalan di pasar. Berarti Nabi itu kayak orang awam dalam perilaku, dalam hal. Tapi nak sholat luar biasa, mulang luar biasa. Tapi nak duniawi biasa gak wong awam. Mulai bojo ngamuk ya biasa, kepengen sarapan jebule rung disediakno ya biasa. Dan Nabi ngrespone ya apa Aisyah enggak ada yang saya pakai mangan sarapan mboten enten ya Rasul idzan asumi aku tak poso
Ya santai aja rileks. Kowe ta nyanyi. Gak ngregani wong lanang. Lah kok padha rego. Ora ono nabi kelakone koyo kowe niku ora ono. Mulane kira dadi nabi, dadi kiai ora. Dadi nabi itu luar biasa. Terus nabi ku ya rileks. Misale wis niat poso sunat lho syaratnya poso sunat. Wis niat poso jebule jam 8 iku Aisyah masak enak utawa garwane sapa. Ya Rasulullah saya punya masakan kesukaan Anda. Idzan uftir, ya sudah aku ra sida poso. Ya rileks ora kok sok religius, istiqomah dalail. Ini ora ono nabi ngono ku ora ono. Wae muka ya muka santai wae. Tapi aku ora ngajari ke muka. Wes usah kriminal ini. Diajari milih sing nguntungno. Aku wis ora kelakuan abdun nafsi wa abdul hawa ya kabeh iki. Iki sing abdul tenan piro? Piro sing abdul tenan. Piro? Ono ngaco yo. Tak jak mlebu swarga. Nah, dengan tahu seperti ini justru hebat ketika Allah nyifati kekasih subhanalladzi asra bi abdihi. Kowe ora iso muni ngene. Lah aku ora abdu wa, kabeh wong ora abdu wa. Jare sapa kowe? Abdu tenan ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe yo abdul hawa, abdul nafsi, abdul khayal, abdul pilpres, abdul pilek. Abdul apa meneh? Abdul WA, abdul kowe saiki ngene, kowe nak pas main WA kowe eling salat apa pas salat eling WA? Saiki ngono jawabane. Ayo jawab sitok. Ayo jawab sitok. Kowe misale ATM ketelen mesin, pas salat eling ATM apa pas ketelen mergo demi salat. Dadi pas nglebokno ATM ono Allahu Akbar langsung melayu. Apa pas Allahu Akbar eling iku? Jawab. Ya saking takwa pangeran sing mlebokno ATM wis mlebu. Ya, orang mbok nekno pine Allahu Akbar langsung ndredeg nangis melayune masjid. Lali nak ATM wis mlebu. Ana sing tau ngono, ayo tak jam bus warga saiki. Apa wis ana adzan, antrimu nomor 3 wis ngerti komat tetep antri. Jawab. Tetep antri. Iku berarti Abdul ATM tak Abdullah. Ayo coba, sing jenggot tenan khusuk lah Mas. Nak sing ra khusuk karuan Mas, sing kowe Mas. Apa kowe misale ATM mbok lebokno sonadan iku tetep mbok terusno apa melayu? Nanti terus. Zaman sahabat ora ono ngono. Zaman sahabat itu sampai transaksi wadarul ba'idha nudiali sholati yaumil jum'ati fas'au ila dzikri wadarul ba'. Darul ba' maknanya tinggalkan transaksi. ATM termasuk transaksi enggak? Transaksi. Tapi saya juga enggak ngajarkan ATM mbok tinggal, itu satu-satunya aset ora ngajar ngono. Tapi kan iso di-cancel saja nih, paham ya? Rata-rata mbok cancel, mbok tokno apa mbok terusno? Kira-kira. Kabeh sak sing ngaji ngono kabeh kelakuane. Subhanallah, tak ulang pirang tahun, pancet. Gak ada perkembangan. Ya tetap jupuk, biar-biar kok tadi ulmal wah. Tapi ojo terusno. Ben gue iling-ilingan orang lakoni aro'aita manittakhudha ilahahu hawa. Mulane Nabi nate dawuh abghadu ilahin ubida fil ardi iku hawan nafsi. Elek-eleke pangeran. Ya tadi logikanya tadi diarani pangeran mergo top. Top itu kita tundui. Tentu pangeran Allah itu hakikat. Saya ulang lagi, tentu pangeran Allah itu hakikat. Tapi kita tuhankan itu kan subjektivitas kita. Saya ulang lagi, Allah pangeran itu hakikat. Hakikat objektif. Allah pangeran itu hakikat objektif. Tapi perilaku kita menghadapi Allah itu kan subjektif kita. Subjektif kita adalah kalau Allah yang paling top, ya kita tunduk sama Allah, mengabaikan yang lain. Ternyata enggak. Allah manggil sholat, kita demi ATM, demi duniawi, kita ngalahkan Allah, memenangkan uang misalnya. Nah seperti ini tuh kamu menuhankan Allah, menuhankan ATM. Nah makanya disebut abghadu ilahin. Kamu menuhankan gitu. Ora kok terus kowe protes. Ya ora mungkin ku sak goblok-gobloke wong mengerakno dhuwit ATM. Bocah ngaji ra khatam ini iki. Saya ulang lagi ya, logika menuhankan kan beda dengan Tuhan. Kalau Tuhan tentu Allah ya, kita sepakat dan itu absolut. Tapi menuhankan itu subjektivitas kita. Paham ya? Saat Anda mengalahkan Allah demi hal duniawi, berarti kamu menuhankan duniawi. Lah kelakuan Anda cek ngono ta kira.
Lho kula niku bolak-balik lho ngeneng bojo nganti 2 dina 3 dina, tapi angger piyambake mun salat utawi terus deres Quran nangis tenan. Ya Allah, masa saya ngeneng orang sing sujud teng jenengan, cek sombonge kula. Saya dengan Hasan tuh anak saya, kadang kula gelo apa perkara apa, kadang yang pengen ngeneng tapi bareng roh sujud. Gusti cek angkuhe kula wong kok ngeneng wong sujud. Kula sakjane bolak-balik pengen ngeneng sampean, tapi nek eling jamaah magrib sudah sujud. Wong kok ngeneng wong sujud. Mbok sujud piye yo ora roh tapi wong luar biasa wong sujud itu. Pangeran sing pangeran wae ngelem wong sujud, tarahum rukaan sejadan. Wong pangerane ngapresiasi wong sujud. Ora ana ning Quran ngapresiasi wong sing aktif ning pemilu ora ana. Pokoke melok gak golput ngene syukur ora usah aktif-aktif banget. Karo dene ke dinurani lha opo mbok komunikasekno mbek jurkam-jurkam. Gerke milih presiden sapa mbok cocoki kowe wani tanggung jawab ngarepe pengawaran ya wis titik. Bayangane tanggung jawab ning ngarepe pangeran usah ben takokane sing takok pangeran. Limadza takhtaru hada walam takhtar hada. Terus ke jawab piye? Li annahu kada bahmu pangeran ra kena bodoni. Sekali-kali eling pangeran to. Senengane kok anut berita ning anut pangeran, hukume pangeran. Tak baleni